Tuni i kikupkhop dingin kong teel thu in bang hiam cih leh, aman hong thei hi, ahih kei leh Topa'n hong thei hi cih tawh kikumkhawm leng ut hang. Bang a ci hiam, a koici dan ah le hih bang haksatna kei tung ahih kei leh ka innkuan sungah hong tung sese ci-in kuama theih loh kalin nang le nang na lungsim tawng khawng pan kiho in na kidong kha ngei hiam? Mi pawlkhatte thungetna dawng in kei a ciang Topa'n hong dawng lo a ci sim khinkhian khawng i om kha ngei hiam? Hi e, hih dan lungsim puak ding pen baih mahmah hi. Ka thungetna a mawkna suakta hiam cih ding pen baih mahmah hi. Midangte i et ciangin ah ei dinmun tawh kitehkak kha zel in i lungneu zel hi. Cih nang thei loin lamkal ah i din hun tampi tak om hi. Ahi hang maw, hih thu hong ngaihsun kik dih ve. Na lungkham haksatnate peisak ding pen Pasian adingin ah a haksa hi vet lo hi. Ahi hang aman hong lakkhiatsak lo hi lo in ah, nang tungah ngimna lianzaw a nei ahi zaw tam maw cih khat na ngaihsun ngei hiam? Nang deih bang bek a, nang deihna bek khawng a thupisak khawng na hi kha hiam, ka hi kha hiam cih ngaihsut huai hi. Mate a lian 11, a neu 28na ah, vangik pua a lunggim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna ka hong pia ding hi, cih mu thei hi hang. Jesu kammal khatvei ngaihsun kik ni. Ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding, hong ci hi. Ahi hangin ah khatveivei ciang tawldam thei keng, Pasian kiang ka zot hangin ah tawldam thei keng kici zel kha hi mate. A thukzaw in khatvei ngaihsun kik dih ve. Tawldamna kong pia ding a cih laitakin ei le ei tawldam ding hanciamna, i buaina lam tengah i tawl a dam thei lo khawng ahi kha hiam? Tawldamna a piak ding pen ama kianga paite cih pen Topa deihna hi. Ei le ei, eite le eite mah ama kiang i tun ma-in i haksatnate'n i lampi hong khaktan zel ahi tam maw? I lungkhamna le i haksatnate thupisak lua in ama kiangah a tung zo man ngei lo khawng i hi kha hiam? Thu ngen in i deihdeih i ngen laitakin, i gen ziahziah laitakin eimah ngiat ama kiangah a tung lopi khawng i thei kha tam maw? Ama kiang i tun kei leh bangci bangin ama awkhumte za thei ding i hi hiam? Bangbang hitaleh na kikona aw Topa'n thei a, na mangbatna khempeuh Topa'n mangngilh lo hi. Ahi hang aman ama kianga paite bek tawldam ding cih hong kamciam khinse hi. Tua ahih ciangin ah na haksatnate thupisak masa kenla, nang mahmah ama kianga tung dingin hanciam zaw lecin na tawl a dam zaw tam? Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Cinapi in lah hong pia lo ci-in i lungkhawng kham thei zel mate. Johan a lian 15, a neu 7 sungah, kei sungah nong om uh a, ka thu note sungah a om nak leh na nget khempeuh uh kong pia ding hi, ci hi. I deihnate hong piak theihna dingin ama sungah i om phot kul hi. Ei bel i haksatna bekbek ngaihsun i hih cianga kibuai kha zel hi. Ahi hang lungkham ken, na kikonate Topa'n thei hi. Na haksatna sangin nangmah hong puah masa nuam zaw hi. Bangkim huamin, na khempeuh huamin ama tungah ki-ap ngiat lelin hi lehang, tua leh tawldamna Topa'n hong pia ding hi. Ama sungah, ama kiangah tung ngiat, eimah ngiat ama kiangah tung ngiat in, i hihna khempeuh ama tungah apin hi peuh lehang, Topa'n eite tungah tawldamna hong pia ding hi. Na haksatna, na lungkhamnate khempeuh aman thei hi. Lungdam, Topa minthanna hi ta hen.